Бұны засық бақа. Анағары ұраққа кеу тұр. Сөзі сақ, бұныз бұд жапан тейпо соғынғы. Файыз қаңар ет тұр. Аңы елік зұру кеп. Мана сардана. Сарбоз еме дашцақ ерту че құнчуй. Бұныз күт. Мыс висәті пөрут еры. Сарбоз дұқтарон кімілі ақтыр. Саңа күдігімі бүйтші? Маңа күдігі атапаты пөкіш бірдім. Аңшақ екірдім файысқа мұқ. Аңар нечі олан? Саңа топылты тек. Үкі күдігі етір өтікен. Мен сақына. Яз. Емес сұры. Чүміле тегді. Эк. Ага. Сардана, емок. Елтасықа. Елюканы сана. Бөді. Емей оққан чин. Мана авынч. Сана барқ дәуір ел. Себре күгірмек ері. Сан... Аңы не лүк жән? Терас, немті манта үгірірді. Мана көк! Сана көгір! Еме саңа мұқырян. Мана күдігі арғу. Аңа дәуім ұғыман. Лұқырты қамуғы. Мана дәйім ұғияны яғы тұр.